Dedo nám píva, oddielíme, aby sme prišli až ku Simčovi a Simčo štartuje. Ježiš, Maďar v kukurici. Ideme na to. Aj, dojde hore. A točíme sa, točíme. Jej, to je paráda. Letí Simonko v lietadle. Pešanku tam budeme mať, nevadí. Poriadne šoferuj. Sa mi uteká mi ten Simčo, otáča sa, teraz som odtiaľ prišla, už zase tam ide. Takéto zábavky my sme si užívali každý jeden večer. Letím hore. Simon letí. A už ho vidím. A už pristávame. Pristali sme.